Mayambu Thoibi Keishamna taramna okjabaga loinana khurumjari. Ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asibu thabirakpana Derrick Oinam. Hauzik mayam punna wari asi taminarasi. Thaina mamangaida Tarubi kaubi Sanada Ngaobi mauna amakak leirami. Mana khomdona leirakliba asi sahi phaji adubu maning tauna haina humna palami. Mayumdana zara ani phawusu na saba ngamdana leiriba adu khangdaba makai sanatabu laining oiduna mahak leirami. Tarubigi nupa khomdon asi singda sattuna u yalaga singma punapun semduna kaithilda yolami. Asangwa matamdana ingkhol koiduna manamasing mahimarong kaya matam-matamgi oiba tharami. Khomdongi awaba Tarubina uramde. Magi haibabu imungi thabak khara tauba aduga mathangna karamba sana sasige haiduna wakhal sagatuna ta leirami. Mana sanada sanabu hotnabada puruba sen mayam adu singnabu hotnabada khomdon adu yamna warami. Adubu mana yamna pamna nungsin lauzakhiba nupi oibana nongmata jainganglamde. Nupa tabro kadaida lege khomdon ingkhongi lebak tawdu leirambadagi magi nupina karoklibudu tabada. Ingkhol lei somda lao somda. Tarubi ingkhol adomda laktuna mapuroibana thabuk sudun leiriba manakta sangsinduna. Nupa aigi sanado loire haiduna ngasai haire karam kanda lawsi haibano. Kari sanano nang haisibo. As aina nangona haikridudi tamongo zawhoida aina sanama saramina nahando. Karamba nahano nupi nangisibo ay kaure. Talle nupa nang sidi seba lao sanado asi laurasi. Karino ay bawsik po karaydo iseno sen sumta leite. Ay yaro ko migyung magna sopa yaro asini. Khomdon karimata khumda mana tawribadu adumak tawdu leiri matawaduda Tarubina. Nupa tadroy na haisibo. Sen bukayano Tarubi harawnaga khumjari. Sen budi yamana tida nupa lupa maudra khaktani. Kariba maudra ba. Kaidorage aina yumda leibada sanasida bada nungaite haiduna machamdang sarubani. Handakta natro khura moiradagi lupa sani purubado adusu nangi liksagani haiduna puribani. Adu pausingtri aduga among karaidagi laru saibana ibahuse. Nupa talli nang sidi lao ba thengkrani bu pungse numidang wairam osilaklabani. Kaino nupi numidang wairam ne khanglibani ha nang khanglibna traba nang su kanana husik pusel pirakadoribano nongmada aini lupa 10 pawa wana tali aduga asuk yamna migi selse karaidagi ekoi bu singdoino ha swaisung pusiladi kaidi yadoino. Nupa lao ba se khura mairada amuk tangbiru soba. Nahagi du pausingtri karamna sen piraktoino. As yani se asi hairaga mapuroibagi makhut adu paidun singkhali upai leita nupi ningaina kanbana khomdon magi leikai khura mairagi mayumda laklami sumanga du leptuna mahakna kauri. Khura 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 maira bu leita bro maira imungdagi thoraktuna. Haima khomdon nang laklibro kari leirage numidang wairam asida. Khomdon wadu hekta haidokluba sungamde matawaduda mairana. Kaidorage khomdon nangbo wadu hekta hayuduna sese mangola sida karo aduga phamduna nangna haninglibdo hairaro. Ko khura yanida asum lepke yadi karo. Asi haiduna morama thaduna khomdon bu phamhalli. Hairo kaidorage nangna aigi nakta lakpabo hainingbudo adamu hayo nupi dong leigano haina de koibo. Khura ai ngasidaga sel khajiktaga pusagi haidana laksabani. Adugi oire kayano karida sisinage haibano ne. Khura ingkholgi awat apa kharaga imungi kharaga leigi tawbani. Aina tharabi ingkholado mai khara sarakpaga punna hanagiduga hekta singjarke khura. Yaida dugidi thoina khante tawbadabu aigidi
Sendoidadi soiba yaroi. Matam sana sendoidi nasana khangna piyu ko. Hoi khura, ai pizage. Kayano, nangna pamdiba bo. Khura, lupa sama khakta pibiyo. Oh, phare phare. Ngayak phamlam ai lokthok lukhige. Maira, sena du lokthok luduna khomdona pire. Se loksillo. Aduga khuragidi sendoi soiba yaroi ko. Hoi khura, ai sohenjaroi. Khomdonsu seladu puduna mayumda laklami maira asi kholasida khwaidagi sen paiba nupa ama khakni mangondagi sen pudaba kanasu leiramloi adubu magi haibabu sendoi soiba yaramde magi khwaidagi asaubi hairabadi sendoi piraktaba asini haikibo wangak na satpa mana tawbuda summe phai haina leisaba midani khomdon mayum yaurakle magi nupi tarubi mangonda phamduna magi nupa halakpa ngairami khomdona Kodongse hangdun sanglibado ubada harauna magi nupagi manakta sangsinduna nupa purak labro karai nupiro ai hawsik laurage khomdonsu magi nupida sela dupi mana lupa tara lahaure magi mungi seng hawai awat apa leinabana haiduna tarubiso yamna harauna sela dupuduna satchi khomdona imungda sanglakpada mamangan bina kaurei bungo nang halak labro Hoi ma, aikoigi chakpu thonga khraboi ma. Karai degi thonga tauribagi nangi nupiduna duk phau tharamde. Imana hausi thage haidana tauribasini. Adudi ma, ai isase. Amude sengdok nukhige. Hoi. Nganbi mamong nupina tawdrabanina man oina thabak pumba tawrami. Nomagi sak thongba du khaktani tarubina tawriba adu phauba tanba numitadi manemda masangamde haidana Tokpas yaw report ni. Nganbi sakum na sak may hakot kaya haido na sangai. Matanga duda mapuri ba tumba na sangag duda. Hay mama, nang nooy na sak thong daw bro. Hoy, thonggat paurage, thank you ni. Ning thamta sang laklabani na ne, theng labadi thabak taw bangam di ing bani na. Namaw nupi na karay da sakraba, laybu de. Karay da salu ni haigi, magi sana masay, madulaw ni haidana. Numidang waram na thoki bani. Madi karai dagi siena sanadu lauriba nasa nupa nupi na ngamba se asina sen puduna lauba soina oigani natrabadi karai dagi sieno ha chara phauba ani suna saba ngamde asuk yamna waraba matam sida imau phanglaga nungai ni khaluba aina lanbani hairibasini yare simama ai injangdo sembirak lage ai semba yawirage nasa nupa do halakpadi uki karai de leikrage mabu ngasai di ko suram badai ne aduga ngaktang aduda amu mangluri buduna karai satluri busano o khangde da isu hausik pudi magi ga da leiramgani asum tauna matam khara ma hausingshi tarubi di jaba sa da thoina khanjinde magi sanawa traga loire khanduna ta leirami imungna nongmagi phibam soklakli basi kari su ude handakti khomdonsu magi nupin tauriba satsatli satpumba khanglabani mawama oibagi matau utrabada sawuna masadu leiba ngamlamde adubu tamna semtoke khanduna ahenbadi hairamde khangda udaba sana tumina leirami mairasu khomdongi muyimda laktuna sel thaurammi ibungo khomdon kuradi nangmu thajaduna sendoi soiroi haibduda aidi selado waihan kibani masi aina haizin basu nate do sen purabadi sendoi ka bhaibase mausani nangdi kari mata pikhalakta tumina leithokpasidi oibu usitribra nate kura aisu leitaban heman basida sel tana phonabada yumne ngakta pawa leiba phangde aisu kausade sena do singbangam na bagida maktani aina tumma saba khangduna honajari basi kura adu wada khangde aidi senpam mado puna singlakpa natraga sendoi ado karakpa mato handa kepta sida nang japsabi wa amadi aingonda khangalo maira satre khomdon matha sana mangola du da phamduna mahak lai matang aduda tarubi sangsilaktuna kedawragi nupa tumina mangduna leiribudu ba khura maira laklami dubu kai hairamino kaishu tawdeda magi sendo singakna bairami bani adu susing to krase adu nupa
ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯅ ꯋꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯔꯨꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯡꯈꯤꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ, ꯁꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ? ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯍꯨꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯔꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ, ꯇꯔꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪ ꯐꯩꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯔꯨꯕꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯆꯦ, ꯁꯅꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯏꯆꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯇꯨ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ, ꯐꯖꯩꯌꯦ, ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯁꯥꯍꯜꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯐꯩꯗ, ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯐꯕ ꯐꯪꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥꯊꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯥꯏꯔꯣ? ꯆꯪꯉꯣ, ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ, ꯎꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯁꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯁꯛꯀꯁꯦ ꯄꯨꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯇꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯗꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ? ꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯄꯨꯡꯈꯤ ꯈꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯁꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯗ ꯈꯔ ꯃꯤꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯋꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯌꯥꯅꯣ? ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨꯗ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯡꯉꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁ, ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛ ꯁꯤꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯣ, ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯂꯧꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫
aduni lagu laisi. Oh. Asum leptar lakpana sana saba mangol zawgi sana sapa mudu yoshilaklami. Nupa lao puna sangusi. Makoy ani puna sangminare. Ta mangol zaw aikoi la iye. Sango komdon nang shawray dana. Hoy tada. Ta mangol zaw aiki kudobutubo loirabra loibirabra ba. Loikrabani kuire. Nang na law bulakani haibaduda mi law ki haiba phawba. Yon thoktan thamlibani. Hoy tada ado sel dudi khara tabiyu ko. Handakti sana yamna tangli. Aduna lupa ani di tarage. Aduna punna lupa hum trapiro. Sidagi hena tabadi yaroi. Mahut manglani. Isal gini khandana aini yenglaga pirabani. Tarubi magi nupa do onsinduna ingit tawrei. Sel du pikro haibagi mawongni mana tawribadu. Khomdon su seladu mangol zawda pirami. Dada surabram to yengbiyo. Yareda yengdrabaso. Suramani. Asum na matam di leptana zumsali Tarubi ki ningaida khomdon aduki matik warami. Adubu nungsiba haiba sini henbana akan bawa hairude. Adubu ma wabana asum helakpa sina masasi leitan leiba phangzaramde. Nongma ayu angan bagi matam ni tondon bidu sauna magi sel thokbulai khomdon gi sumang di leptuna kaurei. Hai Tarubi tunda tholo nang asidi khangloidrado tondon bi aise kanano haibasi khangan batare. Iche lakpire kai lerege che. Kayadano tawngam migi seldo pukshaga singni khangdabi. Kaino iche wagi wasum na ngangbiyo Adomna kade hairaganuda. Karigi hairoidoriba karigi hairoidoribano selpuni khanglabadi singbasu tamo. Sana lupa kharaduna oibi yaroini bema. Iche na ngangli mayam dubu karino iche sel khara kidamakta aduk yamna wasauna ngangli budubu ikaidabra. Sel puri bunang ikaidradana aini ikaibu tarabra. Thuna sel putoro numit mangani kak wai khai banatro. Harau aisu pirubani. Thasaba thamba yaba minati noise. Iche lupa yang kai gibu aduk yamna thina ngangi budubu ching hena tingnabani. Hongang danabane sel adu sindok piro. Ching do nangina ti tingduise. Charai hela su isagini. Saninga sani niraga sadi ye khoi. Aisu noidagi niraga hingba minate. Nidi adunani sina kwang koi maka hinglibado. Haibu masibu ikaidabra khangdine. Namaidu ibu ikaidabra. Mamai ase puduna chatpabu ngamine. Sumangda launabagi makholado tabada nganbi mapana thorei. Mamong nupido onsinduna hangi. Mau kaidongnarage. Tarubina khumma nangdringai todobina khumlaklami. Ine namong nupi asina sel pukraga singakani khangde. Numit mangani tane hairamlaga tha manga hele. Karamba numit mangani no khangche. Tondon bia sen bu kayano. Ine sen budi lupa yankai ni. Adubu namong nupi gi mongse khara henmali. Ikai bayam na khangde. Nong namayum palaklaga asu yam nangam mongse thengnajarakchi. Hai karino nang nangangido. Ise na ngasai nanganglibdo tagi yawna tabani. Adu oirabadi sendo suksing esingoi ise kadoge haino. Kaya to mangamlibo nupino. Asuk ngam nupi se ai thenaraktida aidi. Mau amane haibada mamai se ikaidra khangdenya. Sera do utakta pandabani. Wana sunomduna tanjabani. Phamja sadu leiba nangnadi karaide khanglani ge. Tondonbi kanbido onsinduna. Ine ai salage. Aduga sera dudi hayeng phawgi manungda thinbiro. Kariguma soirabadi legai kuna soirin takani. Tondonbi sauna wa khra hairamlaga sakre nganbi tondonbi ni sakrabada mamong nupido onsinduna. Mau nangbu seldo kari sisinage ibungodi khangbro. Tarubi kaisu thauchadana khumlei. Khangdabani ba. Adudi nangdi kaida sisinariba. Sumanga lei thabakamda leitraba aingonda wahanga leisiba. Aise noi miyam yengsin phamni. Asi haiduna phet haidoktuna imungda sangkhre. Mamong nupina sangkhibudu yengduna nganbi adumak tumina lephauri. Numidangi matamni chai sing thangdoktuna Tarubi magi sak adu piri makhoisu karisu haida adumak sak janari. Nganbi masanupada onsinduna. Punga nangbu hayeng se thabuk satkadro.
Hoi ma satkani kai leirake. Kaishu leiteda. Ado ngasai nase tundon bido laami. Kai haramino. Atagi wanate. Mauna sel khara pu mali. Adugi hayeng phawgi manungda piu haidana sound hairami. Kai senpham noise. Kem yambano. Lupa yankai oira mali. Tarubidi magi kada amukta sanglukhige haiduna jangkiba matangni. Khomdona ngakna mama da hairi. Madi kaida sizinari bema. Aisu khangde nangna khara hango. Mapa to mona swairak-lami. Ibungo nangi nupi se khara wara une. Mana tawribasi yam soi tungda akaiba phataba yam lakani. Cha ising sabu loi loi duna khomdon magi kada phamungda phamduna magi nupi na sanglak pangairi. Kolik waram loisilam laga Tarubisu kada sanglai. Nupa kaidobirage tumnaba tawbirudana thenge. Wahudok amta yawda masada sawningलिबुदु phajinduna hairei. Kaigino nangne khangandana ise tondonbidagi silpuribudi. Kaida sizinaribano. Adugi waduna imana hairakpa oiramganine. Madu nangna thiwaide kaidino nangna selo sizinarise. Nang lamchat naidabi nupi ma oirabro. Ha nangse lamchat naidabi oirabro. Kaino nupa nangna nganglimba yamdubo. Adudi hayo kaidano nangna sel sizinaribase. Aigi ayuk numidangna sibilikta pikmanbagi sana khra hapchilaga sadokhanbagini. Adubu kai kairagi nupa. Khomdon sauna magi nupi ki mamaita khupana tharaklami aduga asumna sairi. Kaino nupi nangna pamlibase. Ha nangna pamlibase karino. Saningai phawu leitana tori matamsida nang asuk yamna penma naijaba sibu karigino. Lairaba ingoda leirabaso nangina ningthungnabadi ai hotnaraga lakpu natro. Aduna ngasidi migi sena khwang koridana. Nangdi sanado kolaga nang sanado kolag sirona. Tarubi makazaya to na duna hairi. Kari wangang sangang nupa tawhi khangde tawhi di khangde aduga sil khragi damak haibu kupana tharaba natro. Kupa khana tharibase pharabani. Nang soidana ai khuta sibu soiroi. Hayegi numita migi selado singo haribsina karina singani. Adugi sumathakta sendoi soiba yadaba khuramoirana sen thobada aise leifama khangje nangna tawribsi karino. Migi makhada asukton hinglibse nangna sana khangdabra. Ha nangna sana kaimte khangdabra. Aisu nupini phasana kesadu leibado aisu pamliba. Laikut leiragi punsi ma hingdi aidi pamde. Khomdon phathaba ngamda saurakpana aphapada khanthadana magi phamungi maninglomdagi thamba saitup adu lauduna hekta putharai. Somda masaga momogana khanaribado tumina tado leirami adubu masanupana momog phukibaduda moi pabhu nasanupase magi masingdo kanglaklo mali namong nupise phajana phuthaba hore namokse soida sibu tare amukta khabdok lusi. Hei tumin tumo masidi yarono namong nupi suningdabi sanada mihobi awaba khangdabise waraksano masin makase kanmali adunani warakte haribani neide. Tarubidi khomdona tamthina purakpaduda madi kiraduna kaptuna haijari. Ayoma dupa ai lale base seba ai lale aigona mai purakano se ai nare to ai bani dupa. Kariginaba ha kariginaba no sanada luptu leiba minabu nabu khangro imugsida mawayani haidu laklabana imugsig awabu udana sana haidu leiba dupi moiraga nasagi do khangdaba sana haibududi imung asina parang kaina nungaina pami matamda adumuk lagani karigi dum yoribano. Ha nang su mihok zawri sibu karigino. Nupa ai tawzara roi se ai bu hutang ngakpiyo. I am lankreba. Say no pa. I lankre. I sanagam the palmtre. I won't agak pio. Nangi to shinabuna toto. I yinging. To live a silk bumba. Nang the luino sing the bunny. Aduga Nang the sailor to sing bada. Imushida. Nangi the posem the sopayare. Karigumba. Sing the tokliba. Nang yumsi the makatan libiare. Nupa. I put yumsi the kitchen loaded. But to the high bigano. I lanzarino pa.
ai lanjare. Khomdon magi nupida saiba yaba sairam laga tumba sangshi Tarubi kaptu lehori. Oh, ai sikaya da pachino. Imung sigi pibong kangdana. Akwaba kari suda. Ai na tauri base. Ai ngasidagi Sanada amuk hanami tararoi. Inem iku amadi magi da magseba tawduna. Makoy bu nungay na thamdaba yachi. Ai se yamna phattaba mau haibdo. Ai si oiramle. Nongan bada mapai bunga tombana masanu pabu kausinduna wakhira hairi. Ipagi bunga nangna tawri basibu karino. Nupi na haiba inbana kaidong nungda. Nungay ni hingloi ko. Khara puribudo naba phabada hanagi mafamda amuk hanjilakpa soijabani. Aduna wakal khara tahanbana di pai. Aduga magi liriba sana singado kaitoktuna nangi toliba sel khudingdo singnaba taw. Baba adudi karamna sana warise angonda hawdoge. Hey apangba wase hawdoklu swaiba nate. Asuk yamna yama seladu karamna singani. Thabok poksu subadunadi sil mangwada natana nasasu sokani. Adunay bunga nangna nangi nupigi leriba sil singado sana singado kaitoktuna toliba sel singado singdoko. Aduga nangna singchanma chatpadusu hena nungainaba sangari ma leirasi. Aduga hena laina sen tananaba. Aduga ingkhola sisu koiduna manama singna namadi holalsi. Adudagi phanglakba sel singado madu tungsiduna waribase kharada oirabsu koknaba tawsi. Khomdonsu mapana hari wafamadu yarami asumna Tarubigi leriba sana singadu kaithoktuna toliba sel singadusu singdoklami. Aduga mapana haibagi matung ina sangari amasu leirami. Tarubisu magi nupasi saukdoktuna sarakpada tamthi khangbana hanagi matagum tawkije. Mane maku phajana yengsinbiduna imungi thabak pumba mana tawrami. Khomdon mana masing yolibadu asum tawrakpana tapna tapna hena saukhatpa haibdu oirakle. Mana masing yonbagi senpham adusu tungsilaga thamlami. Matamdi khanghaude Tarubisu miroi laklami. Mama ama oigedawre khanbada yamna harauzarami. Tanjadada Khomdonsu thabak halakpagi masadu sengdoktuna changlakpa matangni. Tupi kaidore nokfoi ka tawdu leribudubo wakhalgi yam nungai malida. Nungai. Khomdon magi nupigi manakta sangsinduna hanglei. Kaiwano engondasu khara khangaludana. Tarubi Khomdongi manako mayada sangsinduna magi oiriba pibamadu hairami. Wahadada Khomdon yam harauzana magi nupibu chena konsinjarami. Tarubi manem nganbina thabak amta yaudana pothadu layu mana loina tawge haiduna Tarubi thabak amta sudana luna sana thambirami. Makum matha suraktuna Tarubi anga unarami. Masanupa amadi masanupi phaibok ama oina phangjarami. Mapu maben amadi Khomdonsu yamna harauzarami. Tarubisu Sanada mi tarama pumba thadoktuna mane maku amadi mapurebagi seba tawduna macha aniga nungaina leirami. Asumna awaba udaba aina ningliba duda thungdaba yade khandaba imungi phibam khangna tathok tasin tawduna apam pamna khangna hingminabasi yamna maru oiba punsi thodang amakhakni.